Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, saban sari hana pri-pri. Teuingat keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai, tinggai di gampông teuh, di nanggroe teuh, baik lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, maupun di perantauan, Jakarta, Bandung, Medan, Batam, lintas Sumatera dan lintas Jawa mandum, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Mari geutanyoe tameusapat ateueh keukuatan rakyat. Uroe nyoe tanggai 15 Agustus 2022, berarti ka 18 thon ka musibah bansa Aceh nyang wajéb tareunungkan, kon tarayakan. MoU Helsinki nyan hana peureulée neurayakan. Nyan saboh musibah rayeuk. Karena di dalam MoU Helsinki nyan saboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk teujadi, dirubah ideologi Aceh Merdeka itamong di dalam NKRI dan diperkuat hukum Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Nyoe nyang teujadi. Lôn lakée meuáh bunoe lôn peugah secara langsung poh 8. Ternyata han troh watée lôn jak keunoe karena macet that di Jakarta. Akhé jih lôn peugét dinoe sibagai janji lôn. Sesuai dengan judul bahwa Muzakir Manaf dan Malik Mahmud nyan ka jipeunyata droe secara terbuka bahwa awaknyan jipeukong NKRI. Jadi MoU Helsinki nyan ka tamat. Jadi MoU Helsinki nyan hana lé keuntungan bagi bansa Aceh, hana lé keuntungan bagi perjuangan Aceh. Nyoe nyang harôh neupaham uroe nyoe, berarti bak 18 thon nyoe ka tatôb buku persoalan MoU Helsinki, alias ka tamat, alias persoalan Aceh berarti ka menyerah di dalam NKRI oleh peureuté gerombolan Malik dan Muzakir Manaf. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe hana lé tabahas. Seuteulah singoh hana lé tabahas MoU Helsinki. Nyang tabahas adalah kembalikan persoalan Aceh nyoe bak bansa Aceh, bak ulama, bak mahasiswa, bak santri, bak teungku-teungku dayah, bak teuntra agam, teuntra inong, banmandum geutanyoe cok alih keumbali seucara independen bahwa bansa Aceh non partai, non peumeurintahan, non MoU Helsinki, berarti keumbali geutanyoe taseuleusaikan persoalan Aceh oleh rakyat dengan cara rakyat. Jadi DCRR itu adalah Duta Sentral Revolusi Rakyat, akan tageutarkan dunia, akan tageutarkan nasional, akan tageutarkan pengkhianat-pengkhianat nyoe beuiteupeue bahwa persoalan Aceh nyoe ka bak jaroe rakyat. Nyoe keuh 18 thon ka tamat, hana lé ceurita, hana lé buka MoU nyan, hana buka lé. Berarti ka selesai bahwa perjuangan nyang diateusnamakan GAM dimiyueb si Malik mafia Singapura dan dimiyueb si Muzakir Manaf Panglima Tibang, Panglima Pramuka, berarti nyoe ka dimenyerah. Jadi nyoe nyang harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Jadi bék lé eunteuk di antara geutanyoe justru nyang karu, saléng peuphép, saléng peujatoh seumangat, saléng kheun-meukheun, nyoe tahilangkan seuteulah ka tateupeue. Saboh peurnyataan Muzakir Manaf, meunyoe lôn hana salah, peue dikheun keu ureuëng luwa nanggroe nyan ék asée ikheun, kiban jeuhet haba jih. Kiban jeuhet haba jih. Seubeutôi jih awaknyan nyang ka pajoh ék asée nyoe. Seperti Malik dan gerombolan awaknyan, nyan ka pajoh ék asée. Tapi dikheun ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyan ék asée. Iwoe keunoe u Aceh, kiban tawoe peutek peukong huköm lom Indonesia lagée awaknyan. Nyan nyang diinginkan oleh jih. Teuntée geutanyoe ka lheueh tasambong komunikasi baik ngon ureuëng-ureuëng nyan mandum untuk tabicara teuntang Aceh. Tapi awaknyan ditôb pintoe seakan-akan Aceh nyoe milék awaknyan. Jadi nyoe kheueh nyang harôh neupaham di droeneuh, nyoe lôn mantong bak warong kupi lôn siarkan. Lôn woe rumoh han trok, maka lôn sampaikan di sini. Nyang peureulée geutanyoe bahai adalah, walaupun awaknyan ka meunyeurah peuti-peutinggi GAM, dan awaknyan ka meunyeurah peuti panglima-panglima tibang, bahwa bansa Aceh uroe nyoe hana meunyeurah. Tacok keumbali peusoalan Aceh nyoe ateueh nama bansa Aceh. Dan hana peungaroh awaknyan padub droe meunyeurah teuntang Aceh, bahwa Aceh nyoe milék bansa Aceh. Keutika awaknyan ka nyata-nyata dimeunyeurah lam NKRI, nyoe peusoalan Aceh taseurahkan bak bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak 18 thon MoU Helsinki nyoe. Jadi, kru seumangat, nyoe ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe khusos jih Denmark, Kanada, Australia, Amerika, nyang beuneuteupeue kiban sidroe ureuëng panglima nyang beurokon neubangga-banggakan di ureuëng droe Muzakir Manaf, dikheun keu ureuëng luwa nanggroe ék asée. Ureuëng-ureuëng ék asée. Nyoe harôh neupaham. Jadi, dinoe geutanyoe, baik Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah, Insinyur Asnawi, para suaka politik meusaboh droe. Tapike peusoalan Aceh uroe nyoe adalah bahwa Aceh nyoe milék geutanyoe, milék bansa Aceh, milék ulama, milék mahasiswa, milék santri, milék TNA GAM, TNA inong, milék ureuëng droeneuh di luwa dan di dalam. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droe nyoe, keutika awaknyan meunyeurah hana peungaroh. Kareuna awaknyan padub droe sagai. Keukuatan rakyat na bak geutanyoe. Jadi, uroe nyoe meunyoe geutanyoe tatem meusaboh, maka awaknyan paih jiplueng saboh saho singoh. Nyoe beuneupaham. Dan bék lé tapiléh awaknyan sibagai gubunur, sibagai bupati, sibagai DPRA, sibagai DPRK. Kareuna ipeugah geutanyoe rakyat nyoe ék asée. Nyoe ban zalém awaknyan ka. Jadi, nyan ban peu kheueh kana zalém, peu kana ngeuet, peu kana bangai, cit memang dasar bangai nyan mandum awaknyan, dasar ngeuet. Maka dipeubloe Aceh deungon hareuga nyang paleng murah. Uroe nyoe teuntra agam, teuntra inong hana diopen, hana dipeureumeun. Kiban seungsara teuntra uroe nyoe. Di lapangan, awaknyan dimeuseunang-seunang, dimeueuforia. Pat dipeugah beundera bak 15 MoU, bak tanggal 15 Agustus nyoe akan dikibarkan sigohlom malah. Sigohlom 15 MoU Helsinki akan dikibarkan. Nyoe bukti bohong, sulet, awaknyan pajoh ék asée. Bék peugah tanyoe ék asée. Nyoe nyang harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Kru seumangat, keudroe mandum bansa lôn meusigom donya. Nyang ka neutamong nyoe, nyoe geutanyoe hana treb, 30 menit. Ha, karena nyoe bak 18 Agustus uroe nyoe, bak 18 thon MoU Helsinki, ka tatôb MoU Helsinki, hana lé peureulée tapeuhah-peuhah lé MoU Helsinki. Berarti uroe nyoe takeumbalikan keukuatan rakyat nyoe dan akan tapeugöt, peukheun duek pakat rayeuk di Pidie, tasambong dari tapeuduek batu, peuletakan batu peurtama di Bireuen, talanjutkan di Pidie ukeue, nyoe tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak bansa teuh, tapeuleumah bak nasional, bahwa keukuatan rakyat na bak bansa Aceh. Kon bak keukuatan mafia nyan. Mafia nyan hana lé peumeueng. Payah yue plueng singoh. Tayue plueng meusaboh-saboh. Hana peue jak calon droe jeuet keu gubunur, jak calon droe jeuet bupati, jak calon droe DPRA, DPRK. Nyoe hana peumeueng lé. Maka nyoe kheueh harôh meusaboh droe bansa Aceh meusigom donya. Neuingat, hana peungaroh awaknyan. Awaknyan ka nikmat ngon jabatan nyang ka lheueh nyan. Tapi ukeue hana lé peungaroh. Hana lé peungaroh keutika keukuatan, keutika peusoalan Aceh ka bak jaroe bansa Aceh. Berarti awaknyan hana peureulée lé tajak preh-preh bak awaknyan, tajak piléh awaknyan. Sapeue-sapeue hana lé. Awaknyan limong droe teuk sagai. Ha, peue nyang disebut lé Muzakir Manaf? Oh, na teuntra, na Abu Rada, na Darwish Jenin, na Ayub, na Haji, peuet droe sagai peugah. Laén ho ka, hana disebut lé. Wahai teuntra GAM nyang gagah-gagah, meuploh ribée, syedara-syedara lôn. Pakon uroe limong droe nyang peugah-peugah haba tadi. Ha, maka oleh sebab nyan, baik nyan PJ gubunur maupun PJ bupati pat mantong, bék sampai ék teukecoh deungon limong droe mafia. Bahwa keukuatan Aceh kon bak limong droe mafia, bak bansa Aceh. Nyoe uroe nyoe Presiden Aceh GAM independen di Aceh uroe nyoe. Mandum peue mantong nyang meunyangkot deungon keukuatan rakyat, nyoe Syeki nyang tanggung jaweueb uroe nyoe. Peue mantong nyang teujadi di Aceh. Asal geurakan keukuatan rakyat hana tameu'en deungon keukerasan, hana tameu'en deungon peperangan-peperangan nyang hana. Nyang taselesaikan persoalan Aceh deungon keukuatan rakyat, keukuatan people of the power, non-violent. Jadi hana tagunakan deungon keukuatan-keukuatan nyang dianggap untuk kriminal atau dianggap radikal atau dianggap keu mantong. Maka oleh sebab nyan, lôn serukan bak droeneuh bansa Aceh, baik lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum droe di perantauan, di Jakarta, lintas Jawa, lintas Sumatera, Malaysia, sentral pun, beudôh meusaboh droe teuh dalam keukuatan rakyat nyang tabi nan DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe harôh neupaham, nyoe harôh teurimong keukeucewaan, tapi bék larot deungon keukeucewaan. Geutanyoe harôh tameusaboh droe teuh bansigom donya, baik nyan suaka politik, baik nyan Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, Arif Fadilah dari ASF, dan taapresiasi ASF nyoe ka dinyatakan tegas di Helsinki, di Finlandia, bahwa MoU nyan ka tamat, MoU hana buka-buka lé. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe tasampaikan MoU nyan kon kheueh musti tajak sambot peurayaan. Nyan uroe musibah bansa. Nyan uroe peunistaan teuhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyan sabe-sabe nyang harôh neupaham droe nyoe. Berarti awaknyan ka dinyatakan droe sebagai pengkhianat droe. Uroe nyoe Muzakir Manaf ka nyatakan droe pengkhianat, hana meusti tanyoe kheun lé, ka ikheun keudroe. Nah, jadi nyoe nyang harôh neupaham. Nan cit Malik Mahmud. Uroe nyoe ka dimeuseunang-seunang, ka seb, ka tamat dimeuseunang-seunang nyoe. Ka seb tabi jabatan, ka seb tapeukaya awaknyan. Uroe nyoe peusoalan Aceh, cok bak bansa Aceh. Bék na lé karu-karu di antara geutanyoe. Bék lé na dawa-dawi di antara geutanyoe. Geutanyoe nyoe adalah nyang po Aceh. Taseuleusoikan Aceh oleh geutanyoe. Nyan kheueh nyang harôh neupaham oleh ulôn droe syedara-syedara lôn, bansa Aceh bansigom donya. Lagée nyan mantong lôn kira, hana lôn peupanyang. Nyang peunteng, nyoe kheueh nyang harôh neupike uroe nyoe, tameusaboh untuk di Pidie dilée, peuwakilan bansigom Aceh, tapeugét saboh simbol keukuatan bansa Aceh di Pidie, dan tapeugét keukuatan Aceh keumbali bangkit di Pidie, dan tapeugét lom saboh keukuatan People of the World di Pidie, bahwa tatulak mandum MoU Helsinki, bék jak peugah-peugah lé MoU Helsinki dan turunan-turunan jih, maka tatôb lé partai-partai politik, karena nyan adalah turunan dari MoU Helsinki. Mandum bék lé piléh-piléh gubernur, bupati, DPRA, DPRK, mandum rakyat Aceh uroe nyoe harôh kolindon, bék piléh. Ha, jadi nyoe tasampaikan ilée bak donya bahwa peusoalan Aceh nyoe na bak bansa Aceh, harôh selesaikan secara tuntas oleh bansa Aceh, dan bansa Aceh harôh menyatakan sikap droe sebagai bansa nyang berdaulat, nyang martabat, nyang bermarwah ateueh tanoh droe teuh, ateueh bansa droe teuh, dan tapeuseulamat tanoh ie droe teuh, tapeuseulamat agama, dan tapeuseulamat ulama-ulama sufi nyang memang geudong di garéh nyang beutôi. Jadi nyang lagée nyan syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat keu droe mandum bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn, saleuem musén lôn ngon droe, saleuem bu até keu droe mandum. Bék sagai dipeupeucah beulah lom di antara geutanyoe. Lôn göt that weueh até keutika na di antara aneuëk bansa nyang mantong dibela peuti mafia nyan, seumeuntara mafia ka dinyatakan droe sibagai peungkhianat uroe nyoe. Peue makna peungkhianat? Peungkhianat adalah meulanggi dari ideologi Aceh Merdeka. Peue arti peungkhianat? Peungkhianat adalah meulanggi dari sumpah dan baiat. Nyan kheueh peungkhianat nyang nyata uroe nyoe. Soe mantong nyang uroe nyoe peukong dan seumah merah putih dan meunjadi teurimong peurintah daripada peumeurintah laén, maka nyan pun jeuet takheun peungkhianat. Maka oleh sabab nyan uroe nyoe, keutika uroe nyoe ka clear, nyang peungkhianat adalah peutinggi GAM, sebagai keutua delegasi na Malik Mahmud, dan panglima GAM nyang awai Muzakir Manaf, nyan keuh uroe nyoe jeuet keu panglima tibang. Jadi nyan nyang harôh neupaham ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn, nyoe hana peue khawatir, hana peue takot, kareuna nyang po Aceh nyoe bansa Aceh. Jadi lôn pike lagée nyan syedara-syedara lôn mandum, geutanyoe uroe nyoe harôh tameusaboh droe teuh, harôh taangkat keumbali peusoalan Aceh lagée amanah almarhum Teungku Hasan di Tiro, dan amanah daripada Teungku Abdullah Syafi'i sebagai panglima nyang beutôi-beutôi geumeusyahid bak geubela bansa dan neugara. Nyoe lôn lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, kru seumangat, Kifli, Cik Herman, Zulfikar, Nafis, dan lôn jamak keu ureuëng droe mandum nyang aktif sabe-sabe neutamong di dalam siaran langsung, dan nyoe kheueh jeuet neusipreuk keu mandum aneuëk bansa bahwa Aceh uroe nyoe harus tacok alih oleh geutanyoe bansa Aceh, takeumbalikan peusoalan Aceh nyoe bak bansa teuh nyang taboh nan DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Jadi lagée nyan mantong, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.